أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. صراط ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه: فإذا وعظ لم يسمع. Orang yang sedang marah, kalau dinasehati, inya kada menerima. Karas ampun inya. بل زاده ذلك غضبا. Bahkan nasihat yang didangarnya menambah-nambah marahnya inya. Karena marah pasti handak nakal. Orang marah itu pasti handak nakal, mukul, menampar, menyangit, hamuk. Nah, kawan ini datang pasti mempelampangi lawan kehandaknya itu. Nang handak menampar, nang handak hamuk. Jadi jar nang kawan, sabar, jangan kaitu nyawa. Merasa ditantang, maginnya nambah marah, maginnya nambah sangit. Padahal kawan ini bujur-bujur handak menulungi. Cuma inya merasa inya handak menampar tadi dipelampangi. Inya handak hamuk tadi dipelampangi. Nah, merasa dipelampangi nambah emosi. وإذا استضاء بنور عقله وراجع نفسه لم يقدر. Apabila inya menuntut, minta bantuan sekalipun dengan nur akalnya, yaitu ilmu. وراجع نفسه, inya handak memerangi akan nafsunya, لم يقدر, tetap inya kada kawa, kada dapat. Kenapa jadi inya kada dapat ketika marah? Nah, ini bahayanya marah, hilang seberataan. إذ ينطفئ نور العقل. Karena ketika marah itu sudah padam nur akal, ilmu itu sudah hilang. Jadi mengikihi nang hilang tadi kada dapat lagi. وينمحي في الحال بدخان الغضب. Dan kada kelihatan, terhapus pada ketika itu. Sababnya apa? Karena asap nang tebal daripada marah itu nang membuat mata kada melihat lagi. فإن معدن الفكر الدماغ. Karena tempat kita berpikir adalah utak di kepala. Itu dulu. ويتصاعد عند شدة الغضب من غليان دم القلب دخان مظلم إلى الدماغ. Nah, bernaik ketika bersangatan marah, darah yang menggurak itu naiklah دخان مظلم إلى الدماغ. Asap kadap yang menyelimuti utak. يستولي على معادن الفكر. Yang kadap dan gelapnya asap tadi menguasai atas bepikir. وربما يتعدى إلى معادن الحس. Nah, kadang-kadang kadap ini sampai melampaui kepada mata. Kada pinandu lagi lawan mintuha. Kalau hati sudah kada kawa balilihat lagi sudah. Nah, sampai kada ikas hati aja, mata gin kada melihat lagi. orang nang marah itu. Fatadhlimu ainuhu hatta la yara bi'ainihi, sampai matanya ni kadap, kada kawa lagi maitihi mana mintuha mana kada. Wa taswaddu alaihi dunya bi asriha, sampai kadang-kadang orang marah itu dunia ni gin gelap gulita, hamuk, kada melihat lagi piring baharaga lawan nang murah, yang penting hamburakan tu pang sudah, hamuk. Nah, wa yakunu dimaghuhu ala misali kahfin. Bermula utak kita bapikir itu diumpamakan guha besar. Ittaramat fihi narun, di dalam guha tadi ada api nang benyala-nyala. Faswadda jawwuhu wa hama mustaqarruhu. Nah, di atas guha lalangitannya iswadda, latat, karena api nang menyala. Wa hama mustaqarruhu, sedangkan di bawahnya panas karena api benyala-nyala. Wamtala'a biddukhani jawanibuhu, sedangkan ruangan kosongnya dipenuhi oleh asap dari api tadi. Kita di dalam situ. Wa kana fihi sirajun da'ifun, dan asalnya kita mengikuti lampu yang kada nyarak, yaitu diumpamakan ilmu di dalam hati. Nah, fanmaha awintafa'a nuruh. Lalu asap tadi bebanyak, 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 lampu nang di tangan kita ini inmaha, kada beguna lagi. Au intafa'a nuruh, atau pajah sama sekali karena asap meliputi guha. Fala tasbutu fihi qadamun. Bejalan ni gin kada kawa lagi percaya diri, ke mana nih? Ke kanan kah, ke kiri kah, ke muka kah, ke belakang? Wala yusma'u fihi kalamun wala tura fihi suratun. Orang bepender kita kada mendangar lagi, bahkan urangnya pun kita kada melihat lagi. Nah, itu utak nang gelap oleh marah. Wala yaqdiru ala itfaihi, dan ketika itu kita kada kawa langsung memajahi api nang sedang bernyala di dalam guha itu. La min dakhilin wala min kharijin, baik dari dalam atau dari luar, kita aja kada melihat jua lagi lawan apinya tuh. Apa kukus, busak-busak iya, siup iya, ya kan? Nah, saking marah tadi menyelimuti utak, utak tadi kaya manusia nang di dalam guha itu. Padahal beisi ai ilmu, cuma ilmu tadi nang bagai pelita nang kurup, hilang. Nah, bekikihan ilmu, bekikihan apa lampu, ke mana mencari lampu? Kadada kawa lagi menjapai nah. Selain sudah pajah jua lampunya. Nah, benaiklah marah tadi ke otak. Nah, sama gambarannya orang yang dikuasai marah oleh musannif Imam Ghazali, orang yang dikuasai asap tebal di dalam guha. Sama. Samanya di mana? Kada kawa bejajanak lagi. Sampai guhanya tuh kada kelihatan lagi. Bal yanbaghi an yasbira ila an yahtariqa jami'a ma yaqbalul ihtiraqa. Bahkan kadang-kadang inya menunggu untuk pajah, kecuali an yahtariqa jami'a ma yaqbalul ihtiraqa. Habis dulu tebakar semuanyaan hanyar pajah. Asapnya maka masih ada. Nah, fakadzalika yaf'alul ghadabu bil qalbi wad dimagh. Demikianlah perumpamaan. Marah itu menguasai hati dan otak. Kada kawa bepikir lagi. Kada kawa lagi bepikir jernih. Nah, wa rubbama taqwa narul ghadab. Nah, kadang-kadang seperti dalam guha tadi, asap bebanyak, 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 kada kawa behinak. Ujungnya napa? Siup. Untung-untung siup. Bisa jadi napa? mati. Demikian juga orang yang dikuasai marah, lalu fatafnar rutubatu, hilanglah dingin di batang tubuhnya, sedangkan kita perlu dingin lawan panas untuk menormalkan batang tubuh. Hilang dingin, panas nini aja lagi nang ada. Allati biha hayatul qalbi. Nah, dingin ini yang menyebabkan jantung itu masih bergerak. Kawa. Apabila hilang, fayamutu sahibuhu ghaizan. Nah, jantung pagat mati mendadak. Musik emosi, darah naik pulang, selamat. Langsung deng rabah, mati aja lagi. Kaya urang dalam guha, siup, mati. Gitu. Ini bahayanya sangit. Jadi musuh banar sangit nih. Oleh karena itu jangan penyangitan. Penyangitan tuh kada bungas. Kama taqwan nar fil kahfi. Nah, sebagaimana misalnya banyarak oleh api nang ada di dalam guha, bekuat tuh kan banyarak. Oh, begonol, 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 mati ya lagi nang di dalam. Nah, mudahan kita jangan penyangitan. Dan mudahan jangan tadi, Pak, jangan penyangitan. Apa di antara amalannya istighfar? Caranya kayapa? Pokoknya bila sangit ada di hati lawan apakah-apakah, minta ampun lawan Tuhan. Kenapa? Sangit tu berdosa. Bisa. Marah nafsu maksudnya. Marah nang kada bujur itu nang dimintai ampun. Bahkan marah nang bujur gin mun kada dikontrol, memukul anak aturannya kada melukai, ngaran emosi kada terkontrol, bujur aja pang asal sembahyang kada si anak nih. Nak, sembahyang nak, ayo lakasi, naik emosi, cuma kada terkontrol, patah lima tangan anak. Kan kada terkontrol. Anak digugurakan mulai lolongkang ke bawah. Gara-gara kada sembahyang tu kan di luar kontrol. Harusnya darbannya gaira mubarrihin. Pukul haja tapi jangan melukai. Mukul di burit kah misalnya. Ini kada. Senjata anak digantung. Sakit inya, ini kada terkontrol. Ini emosi nang kada terkontrol. Ya kah? Nah, kita harus sangit tapi jangan kada terkontrol. Sangit itu wajib ada. Fayansyaqqu wa tanhaddu a'alihi ala asafilihi. Nah, bisa hancur, belah dan runtuh nang di atas sampai ke bawah gara-gara api marah tadi. Wadzalika liibtalin nar ma fi jawanibihi minal quwwah al-mumsikah al-jami'ah li ajzaihi. Karena telah menghancurkan oleh api, ibtal maksudnya membatalakan tuh menghancurakan. Mbah dimakannya higa runtuh higa, antamnya atas runtuh atas, pas kadada lagi gurunya apa rumahnya, habis dimakan oleh api. Ma fi jawanibihi, apa-apa nang di higa itu hancur, minal quwwah al-mumsikah al-jami'ah li ajzaihi, dari kekuatan yang asalnya berpegang yang menyatu, jami'ah li ajzaihi, bagi tihang-tihang rumah jaka misalnya. Itu bepingkut berataan asalnya, gara-gara api mahantam dagoi, diibtalnya, dihancurnya, dimusnahakannya semuanya. Jadi di tangan kada belampu lagi, aur menempeleng urang aja. Di muntung kada belampu lagi, aur memamai aja. Di batis kada belampu lagi, aur menyipak aja. Nah, itu kada belampu, lampunya pajah. Kenapa? Oleh dukhanul ghadab, asap tebal daripada marah. Mudahan itu aja. Jangan penyangitan. Ditahani ya. Memberangat jua pang lah, sangit tu memberangat. ayam hilang menyangit lawan anak, kan bingung jua. Anaknya kada suah menjapai lawan ayamnya tuh. Nah, kada normal tuh sangitnya. Coba. Fahakadha halul qalbi indal ghadab. Inilah kisah manakib godop. Nah, mintu aja sudah. Jadi godop itu bilanya pang timbul, maka ini pang ngalihnya mamajahi. Artinya kita jangan mausahakan timbul. Nya bilanya timbul sudah, mamajahinya ngalih, keluar dari guha ngalih, behinak kada nyaman, habis semuanya. Sampai wabil haqiqah, sebenar-benarnya kisah, pas safinatu, kapal, fi multatamil amwaj, di dalam gulungan gelombang, inda tirabir riyah, ditambah gancangnya angin betiup, fi lujjatil bahri, di dalam gelombang laut pulang, jaka sungai. Ahsanu halan, masih harapan selamat banyak. Wa arja salamatan minan nafsil muttarabah qaidan. Daripada nafsu yang diumpamakan kapal diguyangnya oleh marah. Kalau kapal diguyangnya oleh gelombang laut, aman. Kada apa-apa, itu masih biasa. Kawa aja jalan selamat, tapi mun sudah nafsu diguyangnya oleh gelombang marah, harapan selamat ngalih. Wabil haqiqah. Nang sebujurnya jar sidin, nang kapal nitu ja kita tegang. Ya Allah, balum tinggalam bacabur badahulu sudah. Jadi jar hiu, makasih, jarnya. Ini jadi penyangitan itu jangan ditimbulakan, karena bila menimbulakan ngalih memajahinya. Ya Allah. Karena al-khuruj ba'da dukhul itu ngalih. Mengeluarakan nang sudah tamasuk tuh ngalih. Nyaman jangan dimasukakan. Nah, mintu. Ya Allah. Nah. Ikam mun sudah tamasuk-masuk ngalih mengeluarakan. Ya Allah. Jadi mulai perjuangannya tuh jangan dimasukakan. Karena mun sudah tamasuk, tarusakan gini. Nah, ini nih. Ya kah? Mintu tah? Jelas lah. Oh. Nya utak sama aja pang. Cuma lakas paham. Kalau sudah marah masuk ke awak kita, ngalih ngeluarakannya tuh, ngalih. Nah, jadi nang kita perjuangkan jangan marah. Jadi pang Nabi, la taghdab. Jangan dimemulai, menggaduh penyangitan tuh jangan dimemulai. Ketuju banar. Nah, oleh karena itu semalam kekawanan bisa menyebabkan marah. Atau memang apa, batang tubuh kita terdiri dari unsur-unsur yang banyak apinya yang membuat lakas marah. Penyangitan. Id fis safinati man yahtalu litaskiniha wa tadbiriha wa yanzuru laha wa yusawwisuha. Karena mun masalah kapal itu ada ahlinya yang memikirakan supaya kayapa ranai, kayapa maatur. Kalau gelombangnya datang dari sini, hantam gelombangnya, jangan dipepet. Gelombang datang di sini, seorang kapal kayak ini pada terbalik lagi. Kurang ajar gelombangnya, dagui, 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 inang sasat tah. Salah arah. Apa gara-gara menghantam gelombang terus, tapi selamat. Sasat tapi selamat daripada kada sasat cuma tinggalan. Wa ammal qalbu, nah adapun hati, fahuwa sahibus safinah, ini nang ampunnya kapal. Kalau kapal gampang, kenapa? Itu tadi pang. Kapal gampang, ada nang ahlinya, ada nang lihai. Tapi mun nang penyupir kapalnya nang mauk, dimapa? Mun kapal dihantam gelombang, penyupir kapal lihai aja. Mun penyupir kapalnya nang camoh, siapa nang nyelamatakan? Sedangkan hati ini pimpinan seluruh batang tubuh. Wa qad saqatat hilatuhu id a'mahul ghadab wa asammahu. Sedangkan Hati tadi saqatat hilatuhu, sudah hilang cara berpikirnya karena dibutakan oleh marah dan dituliakan. Nah, wa min athari hadzal ghadab fi dhahir taghayyurul laun wa syiddatur ra'dah fil atraf wa khurujul af'al anit tartib wan nizam wa idtirabul harakah wal kalam. Hatta yadhharu zabad alal asydaq wa tahmarul ahdaq wa tanqalibul manakhir wa tastahilul khilqah. Walau ra'al ghadban fi halati ghadabih qabbaha suratah. Nah, setengah daripada bukti atau bakas yang timbul daripada marah di luar batang tubuh, taghayyurul laun, habang muha. Nah, itu tuh. Urang marah tuh habang muha. Dahanu mata gin tabalik jua. Saking sangitnya. Dan syiddatur ra'dah fil atraf, nih awak nih gatar-gatar. Sangit tadi pang. Ya pulang sangit. Menempeleng lagi kada. Maka kada singhaja dahanu tetempeleng. Apalagi sudah ada melawani pandir maginnya, maka lading di tangan. Keluar gawian sudah dari aturan nang normal, garak perbuatan kada taatur, kalam pamanderan pun kada basusun. Urang sangit. Sampai kadang-kadang nih bibir nih beliuran. Ya. Kada bagus lah lo lah. Di dalam anu kada bagus urang sangit nih, di luar pang. Asydaq tu ngarannya, zabad alal asydaqnya, liur nih titikan di muntung nih nah. Nah. Titikan, urang sangit tu mudik apa ya? Dan wa tahmarru al ahdaq nih, pipilingan nih nah. Habang. Wa tanqalibul manakhir wa tastahilul khilqah. Nah, baubah kadang-kadang nang bungas kada jadi bungas. Walau ra'al ghadbanu fi hali ghadabih qabbaha suratah. Nah, seandainya malihat urang nang panyangitan nah, tapi hatan inya sangit, sawat bacaramin. Qubha suratih, salah aku. Qubha suratih, akan kada bungasnya rupa inya, lasakana ghadabu. Ampih am inya manyangit. Cuma mana urang manyangit ni sawat malihat caramin. Urang manyangit tu kadada bungasnya lalu, apalagi nang jilbab tapacul sudah hamuk, kupiah miring. Hayaan min qubhi suratih wa istihalati khilqatih. Wa qubhu batinihi a'zamu min qubhi zahirih. Nah, johirnya aja sudah kada bagus, apalagi rusak hatinya dengan marah tadi, lebih kada bungas lagi. Fa inna zahir unwanul batin, karena johir cermin bagi batin. Wa innama qabuhat suratul batin awalan, thumma intashara qubhuha ila zahir thaniyan. Sesungguhnya awal kerusakan dari marah tadi, hati itu kada bungas lagi. Dan menyebar kada bungasnya tadi sampai kepada muha. Jadi fataghayyurul zahir samaratu taghayyuril batin. Berubahnya bentuk di luar karena hasil berubahnya hati nang sudah kada bagus. Faqis as-samara bil musmirah, fahadza atharuhu fil jasad. Ya kalo buah itu timbul dari pohon. Nah, mun ikam rancak mangamihi pohon tu, lalu rasa kamih mangganya. Iyalah. Nah, ini bekasnya di jasad. Awak kita hancur, kada taatur lagi. Kadada lagi beisi kehidupan normal, tangan hamuk, batis hamuk, itu ja kada bungas lagi sudah. Sampai pukul sana, pukul sini, kada bungas. Hati lebih jelek dari itu. Bahkan dari hati nang kada jelek tadi, nang kaya itu jadinya awak kita. Wa amma atharuhu fil lisan. Nah, bakas yang terjadi dulu Gara-gara marah di muntung kita apa? Fantilaquhu bisyatmi wal fahsyi minal kalam. Menyambati urang. Mengucapkan kata-kata kasar nang kaliwatan kasar. Alladzi yastahyi minhu dzul aqli, yang kadang-kadang mun urang normal supan mendangarnya nitu. Nah, maka mudah-mudahan di akhir zaman ini kita kawa menguasai marah. Iya kah? Islam diserang orang. Gimana dia nyerang Islam? Dia cari apa yang dicintai oleh orang Islam. Orang Islam itu cinta apa? Kenapa jadi dia ingin tahu apa yang dicintai orang Islam? Agar dia dapat ganggu. Ketika dia ganggu yang dicintai orang Islam, dipancingnya emosi orang Islam. Kalau emosi nggak teratur lagi, akal nggak normal lagi. Kalau akal nggak normal lagi, nah, apa yang terjadi? Mudah musuh. Kada pintar lagi. Coba lihat Muhammad Ali, petinju kelas lamak. Oh, diulu-ulunya kalau urang. Urang tuh sampai sangit. Oh, hamuk mantan. Inya bejauh, inya bejauh, dua ronde, tiga ronde. Ujungnya napa? Kada terkontrol lagi, padahal latihan 5 tahun sudah. Si musuh nih nih. Tapi waktu emosi sudah naik, ini kada bisi penjanak lagi. Napa ada lagi tung tung tungnya KO. Sekarang Islam begitu ingin dikalahkan. Dengan sengaja orang menginjak-injak Quran. Ada nang mengotori dengan kotoran manusia. Memang siapa yang nggak marah? Pastilah marah. Siapa yang nggak menyangit? Pastilah menyangit. Mereka nggak mempermasalahkan menyangit. Mereka menunggu menyangit yang kada normal. Mereka tuh kalau menyangit kada normal naik, apa nang terjadi? Ya hamuk. Hamuk nang kada normal. Mereka diam, mereka diam, mereka diam, mereka diam. Akhirnya kalau kita sudah kehabisan akal, itu yang terjadi. Belum lagi mereka hilangkan akal kita dengan narkoba. Belum. Masjidil Aqsa sekarang ditutup. Siapa yang nggak marah? Siapa? Di Yaman Hadramaut kubahnya wali-wali dibom. Siapa yang nggak marah? Siapa? Pasti. Cuma mereka tunggu kita marah yang kelewat batas. Oleh karena itu, berpegang dengan agama jalan selamat. Tidak ada keberhasilan itu diperoleh kecuali dengan sobar, marah yang baatur. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, gimana musuh mau menyakiti beliau, mau memancing emosi beliau, Rasulullah nggak pernah terpancing emosi. Diludahi di hadapan muha pidik tus, babangun subuh kaya apa ikam banyu liur, nggak marah, senyum. Akhirnya dengan berkat kesabaran semua, wa man nasru illa bis-sabar. Tapi untuk prosesnya, sekarang zaman kita fatwakan bersabar, atur strategi, jaga keamanan. Apa? Kalau kita sabar nyaman ai urang maanjajak-jajak kita. Mati kita. Allah kada mangantuk. Allah kada guring, apalagi sawat mati. Allah meninggal jar. Orang maasi Allah, Allah nang turun. Kita punya Allah. Tapi begitulah fakta. Orang banyak menghilangkan akalnya orang Islam, di antaranya dia pancing marahnya kita. Akhirnya kita kada terkontrol lagi. Hamuk, tentang, tang, nyaman ai lagi nyaman. Tuntung tutuinya matian. Orang kafir. Alim kada. Menyerang orang Islam. Tentu orangnya kafir. Alim kada. Kada mungkin inya ini membahas tentang akidah, inya ja kada alim. Inya ja kafir. Inya ja ahli dunia. Orang ahli dunia mengganggu dan mahaur akan satu kampung, pasti ada dunia yang dihaganya untuk didapatkannya di satu tempat itu. Kedoknya akidah lah, kedoknya inilah. Orangnya ja kafir, ilmu agama kadada, ahli dunia, maulah inya ini turun ke satu kampung membahas akidah supaya membujurakan akidah, kada mungkin, pasti ada dunia nang diuntingnya. Nah, oleh karena itu, hai orang-orang Islam, zaman sekarang senjata orang beriman hanya doa. Doanya terserah. Yang penting doa. Handak mahapusakan. Ayuha. Ya Allah, matii urang nang mangganggu urang Islam. Ente berdoa kaya itu, silahkan. Ada jua pulang, ya Allah, nang mengganggu orang Islam mudahan diampuni dan ditaubatakan, ampihnya mengganggu. Silahkan. Nang penting jangan doa itu melampau batas. Lebih-lebih, nah ini nah handak kusampaiakan. Orang tua di zaman akhir sekarang jangan penyangitan sampai melampaui batas. Menyangit harus bebatas. Dulu bakti anak kepada kuitan didapat. Dulu ridho orang tua kepada anak diperoleh. Sekarang bakti anak susah untuk didapat. Bahkan dengan begitu kerasnya sudah kuitan melajari anak untuk bakti, hasilnya tetap kada bakti. Bahkan telah ada yang menelaah dan meneliti, semakin anak dinasehati, semakin durhaka dengan orang tua. Padahi ja, mauk pian ni bore. Ni kuitan madahi hari-hari, janganlah nak lain ini mauk mai ulun ingat ai. Hari-hari ning itu ja bore pian ni, ayo. Ayo, itu nang terjadi. Padahal dipadahi malah tambah nakal. Terus apa? Jangan pernah marah. Marah yang bagaimana yang dilarang? Ikam kada kuakui lagi anakku dunia akhirat. Jangan. Atau dibunuh sama sekali. Jangan. Mbah, tengah malam. Nah, angkat tangan. Ya Allah, inya kada maasi lon ulun, ulun ampuni. Sekarang ulun datang ke pian, ampuni inya. Ini penyelamat. Kada dipadahilah anak, padahi begamat. Tapi semakin dipadahi, teori, praktek, hasil penelitian lebih benakal daripada bakti. Semakin digaduhi tu lucu banar kakanakan wahini, semakin mululu. Nah, ya Allah, dahan anak ulun pian ampuni, mun ulun sudah, ulun minta ya, apa, memaafakan, inya belum minta maaf sudah dimaafakan. Apa kata Allah? Unda umpat nyawa. Nah, ini nang dipertahankan. Ini nang dipertahankan. Sekarang orang Islam punya pertahanan seperti itu. Harus. Untuk mengubah anak menjadi bakti susah. Hampir kada berhasil. Ya Allah. Setumat banar kita menggaduh 5 tahun, 6 tahun, 7 tahun bagus asalnya. Hanyar sabulan bakawan lawan siapa kah timbul berubah. Kada bisa menyambat bungul, sekali masuk ke rumah nyambat tambuk. Nah, ya. Fakta. Bingung kita, menggaduh 5 tahun, sekalinya begaul inya sebulan, ara nakal banar. Allah. Bah, mana ada lagi nang anak bujur-bujur mehimungi hati kuitan? Bah, darapan. Dada. Dada. Kita termasuk kaya itu jua. Mana? Bah, tukarakan HP. Kadada duitnya nak ai. Mabah. Kadada duit kah, Bah? Ulun nang minta ridho, Bah ai. Ulun tasalah, ulun nyakiti pian. Kada papa, Bah ai. Ulun ridho mun pian kan. Adalah kaya itu, adalah? Dada. Malah ini sayang lawan anak. Nukarakan HP aja kada mau. Duitnya kadada, jar kuitan. Mau kah pian nih? Urang mun bujur sayang, kayapa kah, kayapa kah, tukarakan HP. Iya. Hanyar nukar HP 5 bulan. Minta tukarakan pulang. Kenapa? Di sekolahan gengsi. HP lawas. Supan, tukar HP hanyar pulang. Kuitan mambeca. Beca, sidin ada bisi HP, HP nang murah halus aja. Inya kakanakan. Belum lagi nang turun mulai rumah nah besalaman lawan kuitan bejalan. Tahu abah kada kawa nukar kandaraan, tahu. Abah kada kawa nukarakan sapeda, tahu. Sampai jar nang abah, "Nak, abah handak nukarakan sepeda." "Bah, jangan. Bah, kada usah. Apalagi duitnya pian kadada. Ulun himung." Percaya aja. Jawaban anak begitu membuat hati abah pasti akan bahagia sekaligus haru. Bisa titik banyu mata, bisi anak kaya itu. Kada papa, Bah. Ulun bejalan biasa aja. Kada papa pian. Nang penting pian, pian aja. Nah, makan sudah kita, minum. Adalah kaya itu? Sekolahan di sebelah gang aja minta tukarakan kendaraan. Ya, sekarang cari anak bakti sama orang tua mana? Dada. Jalan selamat hanya satu, ridha orang tua kepada anak. Nanti di akhir zaman, dekat hari kiamat, bakti anak kada dapat, ridha orang tua sudah kadada nang kawa maamalakan. Kenapa? Semunyaan sudah sangit lawan anak, semunyaan sudah menyumpah lawan anak, baru kiamat. Begitu proses. Oleh karena itu benar kata orang, lo zaman lagi bakti anak lawan siapa? Kuitan. Kuitan lawan anak ridha, gampang, nyaman aja hidup. Nang ngalih tu anak ni kada dalam baktinya lagi, sangguplah kuitan meridhoi. Mun dipikir-pikir wajar kuitan harus meridhoi. Tapintar kuitan kah tapintar anak? Tapintar kuitan lah. Nang anehnya tu keegoan seorang orang tua, nak, nya harus bakti lawan unda. Unda aja bahari lawan kuitan nah. Nyawa tahulah, unda mencium tangan nyawa ni turun sekolah kada mencium tangan. Nyawa jangan paksakan anak nyawa, karena anak nyawa hidup bukan di zaman nyawa, kata Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Kita bujur turun sekolah bacium tangan. Ininya wihini kada, inya mencari HP. Nya kada mencari tangan kita, kada, mana HP ulun, Bah, ya. Terus, kayapa supaya anaknya selamat? Ya Allah, ampuni anak ulun, maafakan anak ulun. Nih, mana ada orang tua pulang kaya itu? Insya Allah masih ada. Tapi mun nang ini kadada lagi, tunggu kiamat. Ya Allah, jangan penyangitan pun. Mun penyangitan anak babahaya, ambil saya sudah. Babahaya. Ya Rasulullah. Ini nang bisi anak nih, jaga anak, jaga bini. Doakan maksudnya, jaga emosi. Emosi ini mun wajar-wajar aja bagus. Anak kada sembahyang, ayo nak, lakasi sembahyang, wuh, pukul kena nih. Nggih, Bah ai, da wani ulun. Maka bujur mukul bilanya kada mano. Bang, tapak sidin burit anak. Ampih. Kan urang bahari tu menyangitnya baatur. Walaupun kadang-kadang ada jua pang nang kelewat batas. Anak dicaburakan ke darum. Tukupi lawan anu. Tapi kada memati pang, banyunya masih ada. Cuma ya sadis saya jua. Kisal peler anak. Dapatnya banyu seharian berandam. Tapi mah tu jarak. Iya, kita wahini kaya itu aja. Pung, kurung nang kuitan dalam derum seharian, jamin isuk kada ada di rumah lagi. Sudah hilang dari Banjar. Kenapa? Lari. Jangan cari ulun lagi karena ulun sudah kada anak pian lagi. Anak nang maancam kuitan. Ayo. Kada kuitan lagi nang maancam anak. Akhir zaman. Susah. Allah. Allah. Belum lagi, itu baru akhlak justru itu jaku di pesantren. Handaklah ditanamakan akhlak lawan guru, akhlak lawan kuitan, akhlak lawan kawan. Pamulaan inya masuk tasawuf itu tiga aja, kada usah labih. Kada usah mangaji sabar dulu, nya kada ngarti. Nya kada ngarti syukur, sabar, zuhud, husnudzon, nya kada ngarti itu. Inya disuruh baakhlak lawan kawan, pemurah, bila kiriman datang, bagi. Bila kawan ada pina kesusahan, tulungi. Itu jadi didik. Lawan peguruan, baakhlak. Menurut dan maasi. Lawan kuitan, bebakti. Tiga nitu gin akhlak jagau-jagau sudah akhlak di awak. Kada gagampangan. Nang mehimungi hati kuitan, kuitan asik makan, seorang kada umpat makan. Kenapa? Biarkan kuitan tuntung makan dulu. Kenapa? Mun seorang umpat makan, busiah tajumput lawan banda nang dicintai oleh kuitan. Sidin handak maambil, kita handak maambil, pas taparaung. Tegores hati sidin, sakit hati sidin. Durhaka. Han dijaga oleh si anak, aja makan lu pian. Mana? Hah, ini ampun abah dicuntannya. Ayo, fakta. Ya Allah, untung nih nang masih ada kuitan. Untung. Datangi tiap malam, datangi tiap hari, salamani kuitan. Minta ridha, minta ampun. Hanya itu yang bisa kita lakukan. Untuk bakti, jujur, kita nggak mampu melakukan. Bahkan sampai seandainya ada kita kawa bakti lawan kuitan, kawa jua, belum terbalas lagi kebaikan kuitan lawan kita. Belum. Belum. Apalagi dasar kada kawa. Ya Allah, imbah bebini, mana lagi tajingoki kuitan? Guring gin di luar rumah daripada kuitan. Mana? Iya. Coba pikirakan, seminggu sekali nelepon kuitan. Tu gin mun tetelepon. Mana bakti anak lawan kuitan? Tinggal urang tuha aja lagi, nah, ya Allah, mudahan anak ulun jadi wali, ulun maampuni sudah. Ini aja lagi nang diharapakan nah. Entah karena kuitannya kada bisi nang ini. Wassalam. Oleh karena itu, mari kita sama-sama berniat selamatkan umat. Anak dijaga, bini dijaga, kampung dijaga. Doa adalah senjata orang beriman. Mintakan lawan Tuhan, ya Allah, ampuni mereka, maafkan mereka. Selesai. Ada orang menyambati kita, solusi jalan keluar supaya orang menyambati ini supaya jangan bermasalah lagi lawan kita apa? Jawabannya hanya satu, maafkan. Selesai. Mendatangi belum tentu tuntung. Inya baargumen, kita baargumen. Inya mangancang, kita mangancang. Mbah sudah, apa nang disambat inya, mun inya salah, unda memaafakan. Mun unda salah, unda nang malah minta maaf. Selesai. Jadi kada masuk dalam sembahyang, Allahu Akbar. Kenapa kada masuk? Tuntung dah, apa lagi dibamasukakan. Bungul banar kawan tu ja sambatan tarus lawan aja bungul tambuk bangsat kurang ajar dasar. Juhur enam rakaat ya itu. Gara-gara kita kada menuntungakan masalah. Mun ada orang menyambati, maafakan, bulik dari majlis hilang sandal, ada nda relaakan, nanggap sadakah. Selesai. Jadi jangan lagi terbawa. Di manakah sandal unda tu? Kada usah lagi, dibariakan sudah. Tapi siapa nang baakhlak kaya itu? Siapa nang kawa beisi akhlak kaya itu? Padahal itu solusi, jalan keluar untuk kada terbawa dalam ibadat. Kubariakan, selesai. Mun halus guru ai. Coba mun mobil nang hilang. Mbah, carii dulu. Bila kada dapat lagi, dah. Bariakan lah, naik. Habis jua sudah. Apalagi kredit. Belum tuntung pulang, uma sakit kepala. Wa yastahi minhu qailuhu inda futuril ghadab. Kadang-kadang nang marah gin supan mendangar waktu ucapan inya marah, apa ada nang merekam? Inda futuril ghadab, ketika sudah lamah marahnya tu nah. Lalu jaka inya tu mendangar ya hatan inya sangit tu ya, nah, ada nang merekam tadi. Nah, abungulnya ni bapander kini jar. Inya soranganan nyambat bungul. Tapi waktu normal, waktu kada normal, ngaran gin kada normal. Coba logika, purun lah mendoakan anak masuk neraka, cuma orang marah kada bicara itunya, kada purun tu pang. Purun aja nya. Purunlah masukakan anak ke dalam neraka belawas, kada mungkin. Cuma ngaran orang marah. Saking marahnya, mudahan anak unda jar mati tabrakan utak tahambur. Tuh. Minta doa lawan Habib Saleh Tanggul. Doakan anak ulun mati diranjah utak tahambur. Diam sidin sampai beberapa kali minta, angkat tangan sidin, nah, ya Allah, atas permintaan uma nang ini, matiakan anaknya teranjah tabrakan. Bulik dari Habib Saleh Tanggul, di tengah jalan ada kerumunan orang. Betakun ada apa, ada tabrakan kada mengira pang. Sekali dilihati pas anak seorang. Tambur. Han, menyesal. Hapus dia. Han, jangan, jangan, pokoknya jangan lah, bisa jangan lah. Mudahan jadi wali aja sudah. Mudahan jadi wali. Bila nyemukul, mudahannya jadi wali, mudahannya jadi wali. Kayak itu aja sudah. Mah daripada menyumpahi nang kada-kada. Musiah kabul sebuting aja kan selamat dulu, apalagi 15 kali kabulnya. Ya Allah, maksudnya mudahannya jadi wali, mudahannya jadi wali. Kayak bola anak jua sambil mengungkat, mudahan jadi wali, mudahan jadi wali. Nah, misalnya tuh. Kada kita nih marah biasanya laknat nang keluar, ya nang mudahan nyawa jadi hantu, mudahan nyawa busiah kabul. Tangah malam didapatinya kan kada kakaruan. Masya Allah, ya Allah. Nah, ini bicara marah, masya Allah. Pokoknya dulu, ini dasar pembicaraan marah tuh begini, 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 sampai ngalih diobati bila marah tuh masuk. Nah, berarti kita harus jangan sampai pemarah. La taghdab. Apa ya Rasulullah amalan? La taghdab. Apa ya Rasulullah? La taghdab. Habis saya tiga kali betakun, tiga kali Nabi menjawab, jangan masuk penyengitan. Jangan masuk. Kayak apa caranya menahani supaya jangan penyengitan? Mun sudah penyengitan, ngalih sudah. Ngalih. Tuan guru gin lawannya. Pian ni guru nyaman aja bapander, coba pian merasaakan. Han. Padahal guru tu menyelamatakan sudah. Iya. Mun parang di tangan nyok lah, menimpa surang. Kadang-kadang karasnya. Inya emosi. Hamuk tuh, Bang. Sampai urang nih handak mahalat, menyelamatakan, handak mahalat timbasnya. Han. Inya tadi kadap penjanak tadi. Ya nang kadang-kadang mahalat jadi dibunuh urang. Ayo, nang asal bakalahi selamat. Nang mahalat nang mati. Ayo, banyak lo kejadian gitu. Han, jadi bebinian nih jangan penyangitan pun. Muha sudah kada bungas penyangitan. Masya Allah. Iyalah, penyangitan tuh kena doa nang kada bagus, kelakuan kada baik. Nah, nang laki-lakian jua jangan penyangitan. Masya Allah, doa nang bagus-bagus ja untung. Mun bisi tu lah bini nang doanya nang bagus-bagus, nyaman jua didangar. Bisi laki doanya nang bagus-bagus, ni kada, ya Allah, saking sangitnya lawan bini, ya Allah, bila ya Allah maambili bini ulun nang bangsat nini, ya Allah. Sangit, sangit. Nang laki berdoa nang kaitu, bini tengah malam sama di sebelah kamar mah. Ya Allah, bila pian maambili laki ulun nang ingkin berajuk bangsat hantu tambunau. Malaikat gin takajut. Kada bagus, Bang. Ya Allah, mudahan kita kawa. Dah, dah. Ya kan? Kawa mengikuti Rasulullah. Kawa di bawah bendera Rasulullah yang selalu berkata, "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Yang makamnya di atas dari nabi-nabi yang lain, dialah Sayyiduna Muhammad. Ulul azmi, beliau yang paling hebat. Kenapa? Karena beliau memang awak sidin, hati sidin rahmatan lil alamin. Dah, dah, dah. Jaga anak kita, jaga keluarga kita, selamatkan mereka dengan doa-doa. Doa apa? Istighfar. Mintakan ampun buat diri, mintakan ampun buat anak. Untuk menuntut inya bakti di zaman akhir sekarang, bukan berarti arti bakti itu inya kada pernah minum minuman keras, bukan. Bukan arti bakti itu inya penyembah, bukan. Yang nyenangkan hati kita siapa? Nggak ada lagi anak yang nyenangkan hati kita. Kadang-kadang bila kita beda pendapat, inya tetap karas ampun inya jua. Kita nang disuruhnya mengerti, pian tuha aja bisa-bisa aja inya am. Apalagi anak pulang, maaf-maaf, dari kecil sampai besar urusan kadada agama maginnya. Sudah, jangan diharap bakti, inya ja kada tahu di agama, kasihan. Kayapa handak bakti? Paling gancang bakti itu adanya di Taluk Dalam. Tuh, Gang Bakti. Taluk Tiram, nah. Nah, ya Allah. Mudahan jangan penyangitan kita. Mudahan. Mudahan, mudahan. Jangan tapi banyak kehendak, jadi kada tapi kecewa. Jangan tapi, aku sudah dilajari oleh guru bahwasanya wa kafa billahi syahida wa kafa billahi alima. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Kita punya Allah, di Allah ini apa aja ada. Sugih kita. Kita ini nah bisi Allah. Itu ada kita pingkuti Allahnya tadi. Dan Allah ini apa aja ada, berarti sugih dah kita. Sugih. Nah. Jadi dibari duit hari ini 1.000, cukup. Kenapa cukup? Allah ada. Kadada kurangnya lagi. Kurang di mana lagi? Allah ada sudah. Kurang apa jua kita? Kurang apa? Kada ada nang kurang. Allah sudah pingkutan kita. Apa nang kurang lagi? Jadi mun sudah kadada nang kurang, Allahu Akbar, kadada nang dipinta selain Allah. Karena cukup. Cukup udah. Cukup udah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Quran, wallahu khairun wa abqa. Kada walal akhiratu khairul laka minal ula, enggak. Wallahu khairun wa abqa. Allah itu yang lebih bagus dari segala-galanya. Bisi Allah. Cuma sebuting, bilanya basugihannya ini Allah, jadi kita ndak, kada apa-apa ndak. Pokoknya kada beganangan hidup, ndak bisi Tuhan, bisi Allah. Allah ni apa dipinta sidin membari. Apa ndak merasa kurang. Allah ni pang sudah bisi ATM. Cuma sebuting jar guru, bila kada dibari Allah jangan maanggap, pasti ada baiknya. Nang dijulung sidin lain nang dipinta, tarima nang dijulung, lupaakan nang dipinta, jangan menyangit. Ikam handak masuk sekolah, kenapa jadi handak masuk sekolah? Kada apa-apa ai. Ngaran gin lanjutannya nih, mbahnya ini melanjutakan, melanjutakan. Handak apa gerang? Kada ai, disuruh Tuhan. Bulih haja pang sekolah, haram kada, makruh kada. Jaka sekolah misalnya manyihir kah? Supaya menyihir tuan guru nih. Nah, itu makan haram, ya Allah, ini yang bulih haja. Minta ulun Tuhan, Tuhan, ulun pian ni ja ampun urusan. Lancarakan urusan ulun. Yes, jar Tuhan. Kita bisi Tuhan. Segala-galanya di sini apa kurangnya? Kurang apa lagi? Wallahu khairun wa abqa. Kurang apa lagi? Jadi mun Allahu Akbar handak duit berarti kan kurang lagi. Allahu Akbar handak minta pujian berarti kurang lagi. Urang nang merasa cukup nggak minta apa-apa lagi, ngaran gin cukup. Telete saruan cukup jar, kada kaluar lagi tu mulai dapur iwak, ya Allah. Iya, habis dah. Mun sawat kaluar jua lah gin belum cukup ngarannya. Cukup jar, habis dah. Nah, sekarang wa hasbunallah. Hasbunallah. Allah itu cukup bagi kami, apalagi kurangnya. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Apa kurangnya lagi? Tang Allah sudah nampak dalam ilmu tauhid, kurang apa lagi? Kada ada nang kurang. Mun kada ada merasa kurang, ya udah. Cukup terus. Terus ada hajat kada kabul, bagus haja. Itu jalannya. Bagus haja. Wah, bagus di mana jar? Bagus. Bujuran bagus. Datang di mana bagus jar, minta supaya sehat tapi kada sing ampihan. Bagus. Kaya apa jalan bagus? Bagus. Apa lagi? Nah, itu. Nah, mudah-mudahan. Dah. Kalunya kita tuh anak lah nakal, kita megang Allah, Allah nyuruh nangapa? Nyuruh doaakan, berarti maasi Allah. Amun kita kada megang Allah, lalu aja tuh dasar anak hantu kada baakal, utak dasar bilang hapus nyawa ini, anak durhaka, dahan nyawa mati jadi hantu. Nah, camuh kamu sudah. Dahan, dahan. Ini nah, nang kita-kita orang baiman nih apa kurangnya lagi yo? Dah, dah. Kurang apa lagi? Coba pikirakan bujur-bujur, kurang apa gerang? Nah, kurang pintar banar ya sawa lagi lah. Kurang nak bisi Allah sudah, napa lagi? Kita bisi urang sugih ja gin asa nyaman hati ni bisi Allah. Cuma memang Allah ni bijak dan alim. Bila kita minta nang tasalah kada mau dikabulakan Tuhan, itu tanda sayang Tuhan. Nah, babisa-bisa ai, jangan maanggap. Nah, kakanakan minta lading dijulungi kuitannya laladingan, itu nang pintar. Amunnya kakanakan minta lading dijulungi lading, tu kuitannya nang bungul. Inya kada bisa mengikuti lading, dijulung lading, pas ai luka, bibirnya habang, anu telinganya wawah. Kada bisa mengikuti lading, kita kada minta sugih, kada bisa mengikuti sugih, minta ai sugih, kada bisa mengikuti sugih, julung Tuhan miskin, kenapa jar Tuhan nyawa kada bisa jua minta sugih? Mengikuti sugih kada bisa, kenapa nyawa mengikuti sugih sombong? Hanyar bisi mobil, ya Allah, sombongnya bilang hapus. Di kampung klakson mulai muka gang sampai ke muka rumah. Kesosombongan bapak. Nah, jar Tuhan dah julungi miskin aja tuh cucuk lawan nyawa. Nah, Tuhan menjulung miskin tuh nah jangan dianggap. Bila kada maanggap, ampih panyangitan. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Kada maanggap. Insya Allah. Ya. Kita malam ini pengajian malam Kemis kena sampai ke tanggal 27 September hanyar mulai pengajian. Kenapa? Aku hendak berangkat haji. Insya Allah. Jadi pertama-tama kepada jamaah sekalian, aku johir dan batin minta ampun, minta ridha, minta halal dunia akhirat. Yang kuharap ampuni aku, ridhai aku. Yang kuharap doaakan aku. Jadi Kemis kena dan seterusnya beberapa hari libur dulu. Kena sampai tanggal 27 September tuh rasanya kada salah hari Rabu. Jadi malam Kemisnya tuh. Sebelumnya malam Minggu, nah dimulai pre jua. Babila pian tulak guru, doaakan aja. Iyalah. Kenapa? Aku kada sungsung bepadah dan kada bahabar-habar karena aku menjaga hatiku. Itu aja sudah. Nah, bapa jua bahabar. Nang sudah sembahyang tahajud ja disunatakan jangan bahabar, apalagi nang balum batahajud. Ya lah. Ikam nah siang tadi bajuhur bakuyalan, apa malam ini batahajud, malam kena batahajud, kan lucu. Malam tadi batahajud, hari ini malam Kemis. Lalu hari Kemis jam 7 duduk di warung. Napa pina habangnya nang kawan mata? Jaga leding mang ada jalan sambil batahajud. Jalan itu ja luput. Bekesah nang sudah digawi ja jangan, apalagi bekesah nang balum digawi jua. Naik haji balum bakuya-kuya. Nang sudah digawi ja kada disunatakan bahabar. Malah nang disunatakan kitmanut taat. Disuruh menyembunyiakan ibadat. Akulah handak menampaiakan karamat nih. Dia kadada bisi. Tulak tetap, pengajian tetap. Nah, kaitu. Ikam pulang bingung. Ada orang datang ke rumah. Guru, jar. Pian haul luar batang tadi tulaklah, jar. Diam, jar aku. Nyata banar ulun melihat pian, jar. Nah, ulun betakun lawan pian, jar. Anu, bujur kah pian tulak? Nah, jaku kaini. Bila ikam tu lah melihat aku di Jakarta, di kubah luar batang, hari haul itu jelas sudah lain aku nang di Banjar. Bah, kayapa lagi sing nyataan aku di Banjar, Bapak, Jakarta situ. Aduh, ulun melihat ja pian senyum lawan ulun, nyata palsunya. Wah, pian ne jar, han melulu jar lah. Padahal kan hanya melulu. Ada. Ya Allah, mudah-mudahan. Biasanya jurang naik haji ini emosi bisa naik. Oh. Pemeriksaan ka sawat lawas, ayo naik tu emosi, berdiri lawas, hari panas, jar habar 50 kah anu derajatnya nih. Syukur jo jaku kada 100. Tapi repot aku. Insya Allah tuh. Jadi yang penting doanya, doa. Nah, dan insya Allah aku pun mendoakan dengan harapan siapa tahu mendoakan bubuhan ikam nih doaku jadi takabul gitu. Kada tahu pang aku lah nang hadir-hadir nih, kalau pina ada wali-wali kutub, jadi ku buat, nah, jaku jamaah malam Kamis mudahan ada ku buat kan, siapa tahu ada nang harat di nang ku buat nih, jadi doaku nang pina kada kakaruan nih umpat jua diterima, nintu maksudku tah. Kadanya nang handak rasa harat pang mendoakan urang, jadi umpat nang ini ujar siapa? Ujar ulama, kalu pina ada, ya Allah, nang dipandang Tuhan di dalam nang dibuat tu, nah, jadi doa seorang itu umpat jua. Nah, jadi aku pertama minta ampun, minta halal lawan pengurus langgar, lawan orang-orang kampung di sini, terutama lawan jamaah-jamaah. Mun ikam kadada aku sudah ridha dunia akhirat. Ikamnya aja lagi mau kada meridhoi aku nang maulu-ulu nang ini. Nang tiap malam Kamis enggak maajar-ajar ikam. Maka ujar kawan, guru tu pidik maajar unda jar. Han! Istilah dasar aku, pian ni guru ajar menyinggung, kada, dasar belak-belakan pintar ai. Aku mun basisinggungan kada sifatku. Maka guru tu pas banar jar, unda hanyar bakalahi lawan bini unda malam tadi jar. Hara dipadahi sidin jar ini, ini jar. Han! Di manakah guru tu tahu jar? Di sekolahan pintar ai. Mudahan lah kita jangan kemasukan emosi. Dan jangan. Kalau sudah sama engken tuh masuk ke awak kita ngalih membuangnya. Nang dijaga nih jangan masuk. Nah, itu nah. Jangan masuk. Ikam, oh, masya Allah, ular tuh mun sudah masuk dalam selawar katok kaya apa? Menyelamatakan diri ini kaya apa? Nang dipikirakan ni ular jangan masuk. Nah itu, mun sudah masuk ke dalam selawar, tegananya nah melihati pedatuan nih. Kaya apa ikam bagarak salah kada bagarak, kadanya kada kawa lagi dah, bingung. Sama mun godop tuh masuk sudah ke dalam aplikasi awak kita, ngalih membuangnya. Engken kah sudah masuk ke awak kita, ngalih tuh membuangnya. Nah. Nah, jadi itu tuh. Wadzalika min takhabbutin nadhmi wattirabil lafzi. Kanapa jadi nang sangit gin takajut melihat hatan rekaman inya sangit tu nah diputar, karena susunannya hancur, lapasnya tahambur. Nah, awaknya ni kada taatur lagi gawian. Mbah tu pulang bapendernya bahapal. Banyak lah, bungulnya jar rekaman tu kaini sekalinya jar. Nya kada sadar parahatan itu. Nah, jadilah sekali lagi, minta ampun, minta ridha, minta halal, minta didoakan. Mudahan yang penting dosa aku diampuni. Dan kawa maamalakan nasihat-nasihat perguruan, nasihat-nasihat orang tua, ya kan, mudahan, mudahan. Mudahan nang ngaran gin ad-du'a silahul mu'min. Semangat itu timbul karena ada senjata. Senjata orang beriman yaitu doa. Justru doa semangat timbul. Bah, jaka kada bisi Tuhan, asanya putus asa. Karena bisi Tuhan dan Tuhan ini segala-galanya, udah kadada lagi yang dicari. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi. Apa nang dicari lagi? Apa nang kurang lagi? Kadada. Pun jikalau Tuhan kada membari, jangan maanggap. Pun sudah kada maanggap, selamat dunia akhirat. Itu yang dinamakan makrifat. Itu yang dinamakan mengerti. Itu yang dinamakan paham. Paham lawan Tuhan. Naik ke sini gin dulu lah. Wa amma atharuhu alal a'dha fad-darbu, wallahu a'lam bissawab.